Ibini wacu ukwibuka abacu n'iragi ry'abasokuru, akaba n'ingingo y'ukwemera nk'abakristo. Niko rubanza rero rwatuzinduye. Twebwe abakristo turazi ko abahisi bacu muri kino kiringo, kuri uno munsi, umuhisi wacu n'icubahiro Perezida Cyprien Ntaryamira atapfuye akagirira, yatanguye riho ubuzima budahera. None rero, mu majambo tuza kuvuga, mu dusabisho tuza gushikiriza, tugenda tugana umutima w'Imana, Imana yacu, ntitwibagire ijambo rikuru ritwibutsa izuka n'ubuhigo budahera. Twebwe ko tukiri bazima kuri ino si, abacu muri n'ubuzima, twibuke nyir'icubahiro Cyprien Ntaryamira kubw'intahe mu majambo yavuze, kubw'intahe, kubw'ibikorwa vyiza yadusigiye nk'iragi rizokwama ritwibutsa ico gihagararo n'ijunja ry'uyu mumaratiri wa demokarasi, umumaratiri w'ukuri n'ubutungane. Kandi mu bumwe bw'uru rugendo tukiriko nk'abemera, turize ko tuzosubira kubonana n'uwacu yarengutse imbere y'Imana. Nagomba rero ndabasabe, nk'akamotera k'igisabisho cacu, muhaguruke, umutima wacu tuwerekeze ku Mana, ariko kandi iyo Mana tuyerekeza abacu barengutse, batodusubiza mu gahinda, ahubwo botwuzuza umwizero w'uko ico bapfuye bazira arico kizobera akunguko n'intsinzi ku Burundi bwacu. Ndabasabe rero, akamotera k'ibisebe vyacu tuvyerekeze ku Mukama, tuvuga tuti: Mukama twumvire, Kristo dukundire. Bavandimwe, nimuze duhereze Imana soko ry'ubuzima ibisabisho vyacu, itwumvirize, iduhe n'ico tuyisavye. Mukama, twavuye iwawe, tuzosubira iwawe nyene. Turagusavye ngo udukomereze ukwemera n'ukwizigira, tuboneye kubandanya kugukorera mu rukundo kandi dutekanye ku mutima. Twumvire, Mukama. Mukama, nuhagarikirire ishengero rya kinje, ngo twame twibuka ko uri hagati yacu. Iki cubahiro turiko duhereza nyir'icubahiro Sipiriyano Ntaryamira kigume kiba icubahiro n'intahe dushingira ico batumariye n'ico tugera tugana mu vyifuzo vyabo, kugira ngo ubumwe tugaragaje kuri uyu munsi bwambe butera imbere kandi budushikane ku rugero rwuzuye rwo kurekuranirana no gusubiza hamwe. Dufashe twese tuba umuco wawe mu bugenzi, twongere tube ivyabona vy'izuka, twamwe twibutsa mu bikorwa byose yuko ari we buzima budahera kandi butanga ubwo buzima. Twumvire, Mukama.